a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. How I love that old cross, where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Oh, that old rugged cross, so despised by the world, has a wondrous attraction for me. For the dear Lamb of God left His glory above to bear it to dark Calvary. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Then He'll call me someday to my home far away, where His glory forever I'll share. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Praise the Lord.
You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised the dead, reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised the dead, reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great. You are great. You are great. Oh yeah. Say you are great. Say you are great. Everything, yeah. You are great. You are great. Oh, you are great. You are. Oh, yeah, yeah. Say you are great. You are. Worship you today. So great.
We worship you, King of Kings and Lord of Lords. Oh, celebrate you, doing marvelous things. Everything about you. Yeah. To me, turned a baby into a lady. And mama, all you had to offer was a promise of a lifetime of love. Now I know there is no other love like Should I bring check? Oh, okay. Na me be fiti pra ko pa na ma be fikasi mda bida amamra ni amane kwa so no na ada wo ma sana na ba ma be kwai na me ni wo no abeka sadia ada wo ma na na ma me kwai na ma be fikasi That's your Yo, and I'm in Passam. They can't stand by everything. In Passam, what is your back? What a woman. Sananum, a question, Nemo Nanano. Was the 3 year Nanano. Let's be a son and another more. Another one, my idea. Not and so for. And now, some mammy, and you may blow you. Na me baya na nanu mama me kwani enso for ye ni abre ya numbi na se ya numbi aye ntimi fe yensa pan ma enti enso fo ekra yensam sara na na chia me yeso so na nto abusia pani nto na nanu ko na abusia na mo nso mfa enwu ye fon papem mami tu boza Mami, actually, me di mom. Mami, I'm on Jamfua. You are cutting. What is happening? One man of cancer, Ombra, or Nina, the Casadia. And yet, Sabri, you did not an apple. Rather, that's Sedina mensulo
asam ya ti ase no wasi ade nyina mu ye fa aseda e ma ono asafo awurade eno nti ye ntimi fa ye pe enye ne pe wakon kase da ye nim nansa akontue eno nti sa akon kase ya ho ade ni anim ye ntimi nko ti sa asafo awurade na be mu eno nti ye mo mpa ya esi da se na ye sumu awurade so ashasi ni ye wura ono kwa fowra aseda ni ayeyi nka wudini ebeneza nyame entontom nka wudini won pempen so a wode wo ma abedro sempo abra wo fra wa fna eno banfi ana ma medua na no abusuanti atenka boni bia wa akire biem odumura wasam ya ti ase se senyame sumpe firi ho ahodidie pa ne wo ho no nti sabre ensemfo besiese oba pa banfi eno nti asra wadum ne wo brohunu so be kan yakoma tumi biala ema ne no ho so de atia ya ma yakoma eye kenkin modima fura fo abasa kase ne tu yakoma so ma yakoma ne be ma modima fura na nsa kontu ne da ya nim ya sra wadum ne wo brohunu so be sachra ewiem ama yen onkonkro wura na nsa kontu yi oso adi hini ewo mu ma yen obi biala ofre tinchiri bi je be ku abusuen no so na kwale ta ba so fa ne be dura so tumi biala ebe dia so de awade nim se wadum eltia se de be ku amayen eno nti bi paye ni waso ni suo awira ho ahye ya soma na so tra wansa ade nyina ye din ono kwafo saw yokosoa waya kosoa boaya e ma ade nyina wie peya wo ma ye fo ase da nida wadum ansa da nti amen amen yo komo na asoma me nananom adafu ni ajamfo kwa simply mo nananom asipi masali nananom amumodu kwa srafri ye nananom a umodro no na ka ba mo wo sane sanka ma me banfi wododo abribi na ka ba mo wo ni ne beto kese nanso ba mo wo de ni abusua ni da no so no ono ana wafa na ayawoya na wadawro mo abraka krani anna ba mo wo ma me banfi oni ni beto abasakom nananom bu na no ena dai ana ye yi abrewatia ko hye so ko chia da kamu no ye de abrewatia ba fikasiem ye be siesie no ni ye be siesie no asefo si da bi na me ba mabusia pani be siesie masi papa bi da bi da aye ya sade ya mamre kwa so sai ensefo ena siesie ma bi ba fifi se oba asase so no obenya emeba eni mrantie emma ye mu odu eni emma so so ye mu odu nananom de anya na me nka nana wadawro ma ansimfo ese na ye say dia na dia ne yaye wa mo hanom ye be huna ni sai papa wo wusu adien bantru ba kudrofo ade mo ba tudro wadi shieba wadi ni sio bebrebe awara wadi ko madam emiria ho miri asadabi anya na me ne makurafo no ye be ka ye ho abo ni ye be ya ni sai adia oba grace awo wa amanane obi ma so tra no oba grace nempo ma me ekwese so wo fra manane be bi se kim ye fra ne se ogre ma me be fi se ogre no nim sa ne de hia abeduru ono so ni kunu aya Mr. Oforiata papa say wono so wo jira pintin fi se ma me aya de kase ama no awala ana aya mi amade nyina ofa kwame bimpon wono so ne yire papa bi wono so aya madam Eunice wono so se mi jira ha awala na aya mi amade nyina ma mi ya dade wono so ne kuro aja Peter wono so sa me masenya wa ya ma mi sombo ma mi nyini mada awala na aya mi amade nyina ma mi apiadu twua ono nsuni kunu aya Mr. Poku osi na se ya se pra kopɛ aya kwa ba bia agohia ne biem na se na da ye be siesie na enti abusia bani na ba pani na me siesie ne ga bi da anu ka se kwa me buba wo mu funi nipa no me o cha to me se ya ko se kwa bia so na ma to na amani ya kwa bia no ai se siesie ma na se ya me bua na funi ya da fo siesie What's
enti ase se aye ma me bi di abro konsa no oba pa fabra me ha no ma no Davia ya nanu adawro ma se bi ebu se bi konsa mi okuma ni da fura mo no na kwa ya le sabi akura ma ba no palensio no eye me ho kwa na me ho eye me bibi na ma me akwase asukwachi adakam eno nti eye ma me na nka atwade abriwatia onfa mo babo no ho fabra ma me anka atwade a ede ma no ensimfo ede ma ne se abriwa onfa mo babo no abriwa ade mo ba no ho bia ya de na eso ye egwala nsuo ni dwa san papa bi ya kota 554 bobra pa ma me obobra osombo ma na nanu akwase mpem wo busuya enti ma me abobra ide na se ma me ni dwa se ede ma no ye bobra pa se ma me enfia bia wotwe ane akire no nyame ahira no na ne nkwa na nyina ye enfia bia so hwe ne aka ho ehira be na chewe eno nti maame aya ni ja sai fita ya de ma no a ni don suo ewo ma maame wade be ahoro no abere watia ya don suo si wa no bia ya hwa ya maame wodi mika ane wokofa ni paste wana sa wo si won pepper still kra wo be fadua ato na num tra ha maame na ne ma bo wade ato na num wotwetwe ne se Abrati o wi ya no fa ni breast. Wa de ayeyi ne ho kakra. Ma mi wi ya no, wa fa ni fodo wata kakra de agu nsuo ni mu. Wa fa ni doctor de agu nsuo ni mu. Wa fa ni samna hodo ni kanfa ni nyina ewo mu. Abrewa wa de agu nsuo ni mu a wa de ebe dwale. Abrewa fa ni wo be dwale o. Ma mi be sene kwa ma mi. Ma mi be dwale. Ehwala eye ni kiso. Amamre kwa so tete samna no no. Samna hodo abaso ya se watale so bebrebe na so kisop de wo kop esiri wadam na so wa hunu kisop one day ma na ne na onya afia de wotwe maame wo be wura ne ba bia na ne kisop de enya ne na eno nti ne sapo ne bodo wa pepa ho ne pepa ho aye mienu abro wo ti ba ko gu ne nsuo ne mu wo de tutu egu no ho ne chale wate se wade hye won ti bi fa ne nan sisi fom na o fa nkonko dwale abre wa wi aye o maame afa ne wo ba ba siesie no ho Madam mo hwe ne be ye atwa mu yi nananom ye fra bi se entuda ni entinde maami ntuda no enanna ma ye hunu sai maami ye be ye ne hwete hwe edom a maami wanya maami anka antom enti wo ye ntuda aya ne chitam ye fra no ntuda na hwene papa bi ye fra no entida se santi dai efuwa e kwasempre mo nananom sanye wo manka paso kura nka nye de si sa hwene na oda ya wa mu wo mo de Sentida no eni hɔ no a na ne na wonye ekɔ nani anonti awia ye maami afa ne dress wode ahye ofifa ne danta awia ye no ne tam no ofifa awia ye no o hye ne dress wo hye nanda nika abrewati afa ne ntoma wode abɔ ne mu wo siesie no afa no abetra kunwa no na hwehwe na fen ne nku ne powder ne spray ye sa mata ne nyina ka ho maami nkuto abrewati a wadi be fa no no ye se mrunkum na se wobi twam pa wakasa eno baby na hwan ma me dwa na hwan pa na siesie no wakasa me dwa ne nsin no na siesie na no wada woro ma en simfo se anu ama wa nyina wo ka ma ne hu se abe ka be ya busum ye na ma ya di atibida ronya na ma me fa sha sa se ko mi afi ko ni agosia di se anu ama we no wo mo yimu bia obusia pa ni no ba pa ni mo fa siesie ma me ba ti na twanya me bua dafo ne ajanfo be twam abehwe na ni achi a yakasampa ne nsenom na asiesie ni na cha me wada woro ma okuma ni janfo amono me da ma se sam ya so tie me mo ne me ma money ya pia o fama mo famra cha me na cha me fama Daddy, Obapa Jampua, and see a phone. Almost see a dabbing. That's why I'm from the guy. Yes, your phone from the baby and a giant. And now, almost any amount. That's yo. Muslim, I did buy so for Masu. That's ya.
me wada room. Mama not to nana. Ama ye. And so forth. You have a devil, Shana said. You have become out in the Yamane, but we never done more. You have a time, they are two. That's a muscle of Kashwa Mayana. And so forth. You have a devil, Mama, you gave life to me. Turned a baby to a lady. Mama, all you had to offer was a promise of lifetime of love. I know there is no other love like a mother's love for her child. And I know a love so complete someday must leave, must say goodbye. Goodbye's the saddest word I'll ever hear. Goodbye's the last time I will hold you near. Someday you'll say that word and I will cry. It'll break my heart to hear you say goodbye. Mama, you gave love to me, turned a young one into a woman. Mama, all I ever needed was a guarantee of you loving me. 'Cause I know there is no other love like a mother's love for her child. And it hurts so, but something so strong someday will become must say goodbye. Goodbye's the saddest word I'll ever hear. Goodbye's the last time I will hold you near. Someday you'll say that word and I will cry. It'll break my heart to hear you say goodbye. But the love you give will always be here. You'll always be there every time I call. You